Ole chỉ bài phép ole tụi chúng mà chuan radio uzo 125 khu nó sal tục mấy problem anh thi hầu anh á khu đàn hi cần anh lo căng hay tụi nào hiện đinh đại đắp to thì tụi nó chẳng á anh tiếng nghe khu đàn khác cần anh lo căng ô cần start anh á hủ thấy nghe mò có sao lâu đây idun chi apakat engine sat ma panang kupal wa khuturu lutuk mai ani a turu tangani engine oil level po hi ka check to an on da tiring engine oil po hi atlem khop me kan khal thangam lo a thia zul kan hawa an ti anei tu ten chu kan siam chodon ni thil lang thi ma in engine oil hi drain chin ang a dipstick kha a hol amang lowa kan nge andon botu te amang peng jurom andung tung mai fa anh gồng rong chi lang lâu đi hi mò hi dùng hi lâu lắm thế này engine chú là thắp phê lá hay là hiện in problem lâu cái nung hi ở viết thấy mi lâu mấy á lâu ngàn tỷ rồi đom bộ hiện mò thằng đem lâu thấy bạn anh có lâu lắm mấy ngà à chỉ tăng trụ mấy á hít chắc ngay đó nè thì chắc là nó tham mặt tình lát hay bảo hiểm còn tỷ lệ đó còn à cột in tay lâu nó hí nó chín xiêm hay chẳng sẽ thiếm mềm thì không possible bor nghe break dik lo nghe chu return cha box si thang vel ka en pa ngai don ni jin hi thiat chho map mu panga poi mo la zu lai kha ka ron tilang le anga alam pang sai da them engine oil leak them ti de kha check sak vak bok nga ro la sai da khan mo kan thiat chho mo panga poi mo zu lai zu ka ron tilang le thobang manifold lắm bằng po hin hay mom vết này mò sản sản mò po tiên là gần dân ạ hay cái dân này mom mắc mom mur này mò sản sản sung po hay là mom đấy đó nè engine ở trong oil ấy tổ lòng mà sẽ không có chân chỗ là alak khu về đó nè mò cần thiết sầu ra lòng mình chơi cần check lúc còn hình đặt thì cần phải đó hey son nó thấy anh bên cái này mà alout lum full chỉ lâu ta này lem cái bao lâu mà timing chain hi alout have thôi à amaro chú ở đây ở đại tổ đón lâu này timing chain hi mà hay bị engine cần xiêm chặt khúc lệ mai tìm em tìm na khúc lệ mai đây vắt lâu à timing chain hi ở đủ lăng á timing chain hi ở đây đón này cô anh mua em cô athar tu na athar mang lo tai la ka sei tong khan rei vak lo wa i la khusi lovin timing chain thak ngai nge half down ngai tho khan om do na chu wang chon timing chain thak hi hau tak ma se timing chain kan thak don ni chu lai chu kan ron sei lang tel ani chu than khat chuan timing chain he thak la ngai lo wangin hiện engine half down na hiện la chava de chu san ta se mo ting chen vel de chu len ta se thu san ni ta khu ti zong khu gap la omani ta e lai ka ri
khan timing chain thak lo fa rei vak lo wa engine pola khuk ma si khan timing chain te lo ri ta thina engine half down sak le nge te nga ya tlem harsa zul dok te phejut ti khan man nge ngai box si kha nge engine half down man te an sen nun le te nga ya an khongai thang ani ti sak he po hi ti sak ram ti sak ram don ni mo ngai la thatho ma se re dai don lo la thla fela piston hi rang nuaya rang thati lawa kuku rang khuara enam sai pa rang ve ni nuai ni block chung kan enang block chung pa ranga ton ton block chung ran hian mo ti hen lom ta ni exhaust side le intake lampang side hi ti hen lampang hi arang thin ni lampang side hi chu arang em ngai lo chun a ko to sim em ti kha kan enanga lai tlang a hian compression ring he lai tlang hi compression ring han chet na khani ta ba chu cho lo ta nei mo lai hian a ko em mi lo anh ấy đi cầm biếng á, đủ thứ sao mà zoom block set thar man, chả biết rồi đâu na, piston tu rang về block tu po rang này nuôi, anh mà đi làm pang conditioner zirin, block set thar kan mang đâu bang, chuan he thi con sẽ có bị cô làm bằng bông ta còn tiền giống hết thấy ăn gần thì phải việc đó này cho nó vào lịch lộ thế cần check lại việc bốc à chọn xây tổng khán timing change hit là cái ngay bốc à timing change là cái abo cái thang này ta cả chọn cái xây top bằng chẳng khát chọn lát về thấu xí được chỉ cái xây tổng khán làm mặt lạc về thấu xí khá ăn lâu rei vak lo man thei turang rei po dai lo turang khamo lo mang tel le timing chei thak da lo chon ti ham block thar ti rona piston ring mo ka ti block set thar po mang don la ti han afi ti lai veli ti fa ya fit mol thei ni valve de lig lo phei chon an tho hun chunga rei vak lo maro chu timing chei thak hi a hau tak ve phia narin ain changkha chon an ti pe lo thina la that ve do tho wang har amaro chu rei vak lo wa xây tông han engine pola khuk xí lộ khan timing chain adula anh ari to chun half down le nge ngai ti khan puisa te an seng double le har sa ve tak te ni phejun nge an khongai thla ka ni ti lai kha kan sei tel ve sim ani chu ru si sel pu sao pra mau nge sum dong ru lu tuk put kha a thaber lo ni ti kha kan ron soi lang tel va sim ani chu chon connecting po hi abu klek to bogari sim don chiang a he po he man do khan engine oil an tlang kang to a tuna po hian an tlang kang ti chu ni me deep stick khan hol phalo sum si matlem botur khom ve chu ni me ati smooth wa don chu ngai mo ma se khuk lo kha chuan na tho na an mang ati kha chu siam that vek du thin ma se lai siam tu chuan budget san ve do lak te nga ya chu chu kan sai ve sam sim timing chain kan thak zowa roll on lema that ji do kan manga chuan block set thar kan mang do na Mahindra
genuine parts thế genuine parts sang chuan ziak ve thlapa genuine parts takni le ni lo chu cover to bi lo HPA ting hin ziak ve thlapa ni ko ori block wa chun mo thir a genuine tak tak ang khana changam chu ko chi big lo ba e hi a block lui khani ta he duplicate mo lâu độ tua ra chuan ngai ang fit chho le cha sa ranga hei kan fit pho ranga chuan a head khu an boi pui le don ni boi pui tham ma tinga a head pho mo ulai kan kam tha hot in thread an oma tong sa thei thawang chu mo har hol hi kan test sim ki som drink mangin mo la hi a clearance lai wa he clearance khani ta so em ni rồi chọn son set clearance son samo là hi kan lo mu em lai tak hi sa ami hi azau wow to chuan khulo ma se chak mo to em ni chak tu pa ngai chak thei to lo thina ni a het po fit thei tunum pe felta a tika chuan fai to khop me ti lai te po val te po bui pui fel to a valve oil seal te thar vua valve oil seal hlui pa lo wang zau vi o mana tiang vel chu ni a engine oil tlem do tlang pui ti khan engine a satur bak ain a lo sata a ta chuan valve oil seal te kha heng lai vel rubber om phei ka chuan tur ange awang zau chak big ti kha ria ila chu a poi mo ema kan sil tel cheu ni chu valve oil seal hi thak tel nge hi a thaber ani kan fit chawang po phui thap a kan fit chawang timing chei po lang fela fit fela kan en la chin lo kang na chin mi den khan lo mi tha ta ula hey hetiva heba hinem lu thelo helai le heming ka ra kha azau jong kha kan en leang ro sura khopi ri dur mai heba hinem lu thelo ni mo ahma khachuan zim te chau kha gep am to sei to ang khan rein mang don lo ni mo hemi an tlan khuk le ma hian ti mayang rei lo te a time cheng kha adulanga engine half down le tho kha ngai do na puisa sen double na kha ani ta chi don ni tuna chuan he gep tam ta em me rei tak mang don ni chu man ri mai chi a hlui man ri mai chi kha a ve a ama ro chu timing chain bi nga hi chon ati chi lo ni achana chu ka sei to ang khan rei lo te a timing chain kha adul ve ka nga a ri don ni timing chain dul tlan phei ka chu timing test slip thea thil poi tak kha thlen thei kan ti to kha chu wang chuan thak sam kha a thaber ani timing chain thar man ra ma khamo timing chain te sut mar tir zo to nu wa khan kan en tu chu kan round chinang engine hima kan virtual tirang hela tang hin tingan viram enga kan thil dikra te omem ti vel kha check nge kha a thani chulai chu kan lo siat lo pal takin kan ro sil cheu ni chu aplak hi kan ti 5 ya sim bokonga ngit long mel ve he aplak hi ngit lo sim ani hi yamzia ala tai thei tur ai la cheda chat lo ve chon poi vi wang plak hi nge thei ngai mo chan chu compression he ta tanga lik chon chak thei lo phải đâu plug cái cần nó tăng á tay cần tung xin nó và này thắc thằng plug chú là tay thảy lâu mấy plug chết hay mi plug tay cho bây phim của người thắp bây hết CMC lâu mà
che the chia rất thei thâu ni a che chia chuam bui thap tu ko ni phim khur em ngai ril nu nei đâu tai ngai o ti hian a hlan thei to do na he lai hian hi self potorom na khani ta helai car hian oiler on leak theya mom dum hup me lei te kha be na sa su fai ve ka thona chuan lai hian ti phui ni mo ti chuan leak to don mi lo ni chuan helam pang sai thi kan hong lo lo nga helam pang crankshaft la sira roller side da han engine oil leak em helai khan engine oil leak em ti kha kan en le lo kang trong sa theyang chu mo ri tam lu tu kang chanom vela hian hei aklat su hi kan hala thato chuan kat su tel lo khwan ke hnung hi ke hnung vir sak do kha kan tuai vir le don chinanga a vir that thei chuan kat su bor diklo engemaw diklo om ti na nianga amaro chu kat su tel lo pa a vir sak chung chuan thil danga problem om ti na ni don ni lo enang hey ala sak la sak chung maya ti lampang chung lampang hin a brake bor kha kan check lenga khan ata tol ngen en chawang akat subor wang chu ani lo tina ni lampang sai the kan en le podang enga tinge socket khoi ma siat pin an socket ran si an nei thalo thina mon le ga ti hei an chu por le vak dor socket po abar lu the ra ni ne boi thak thin ni an huwa siam vele tu tan hi mo chu vok vak to su ren thakhan her ve nei tur roller ball chu roller ball zong hal da tha fela so oil sil kan ti khani ta leak lo lo me mum thang lo good very good yon helaya hian thil pakhat fan belt kan ti hi ani zong vu atan kha om ve ani lo zong vu ha me aloing vu ha me aroma ki kan huam zoom lam hi malam tur ani heti zong om tur hi ni heti zong om tur hi heti zong hian vu tur heti zong hian vu to lo tur hemi om siat hi siat ve tur ani carburetor po bal ngang mai mo sil fai zo chia lei nen turul tuk chuan air filter kha check nge kha thabera engine half down ba hian air filter po lo 5 foot khop me chung nen su fai vek to chuan engine oil ko thun to carburetor kan hlanga kan start chinang ani andon carburetor po hlang fel to ke hnung vir sak po siam to vir tha thei to chuan kan start do nanga hi oil pump thangem ti kha kan chian pa mal don ni carburetor an petrol hi ko fa sa oil per khu kan huai mo ti chua chau ha uyom ve oil pump tha chuan kan chi nanga kan start do wang anga ref ngal tok lo kham mo block thar de kan vo se te chu kan ti chawang kan set tu ro chu sain sar mor thenga mom vek khani ta ni dum satli lo mom vek kha khania engama chen hi chu ala khuve do na chu kan lo khe do ni hemi sain sar mor thenga mom hi chu engine sat taka an ur tak khan khu hi aron siam ve thina KFG po chu tiang tho chu nia mi
sop sep to ang ani chu mi da trol dong ha ka le sai sar mo thleng mom vek khania inga ma chen khala khunia maro chu engine oil ei mi lawa e helai mor thleng zong zonga khami mom re tur kha chon huna du ve khop nei ti lai kha e kan lo sa thiam don ni kan sil fia cheu ni chu kan start ang ama ka chuan the kem kan ref do ngamo ma ka chuan aji start ira po hana khulua ahu dei mo enga mo chen ka start to ja ari pozia khop maya connecting book na ka chu ke ma chon chete chong ka zukria mo ma se a hriat tham lo di la book na sat lo wangin chuan kan te sanga tlang pui wel chinanga duai chuan stator cable hi asak do to he hin khala ti nuam thok don lawa a tang pla thu to mai mo ni tu sama chon thak dei acha ma hian mo kan te sang thil pakhat nun thei lo chang kha omne zo thina nun mo cha do chang mo kan tilang man talawa ra hian ignition coil hei ignition coil ania ignition coil housing hemi ignition coil annat kilna hi lo het lo bo khai hi lo soi lu thea ka tight zo chia chuan chu apoi bo ber lowa helai hian apin pahnih hi a nget lo em apin pahnih nget lo do hi kan chep nget do kan chep chi pa to do wa thun thei tur khan da turani hi a thol chuan current kal lo chang kha om thina heta hin current lu lo chang kha om thina heta current lu tha thei lo chuan heta spark kha pe thei lo ni la ignition coil lai pin pahnih hi playering chep chi do nga an to do nor lu thea siam kha a that dan ber ni kan start le lo ka hei nge hi lo ni kan high ref chinang start wang to high ref chinang khu khare maka amaro chu ka soitong khan chawa thui do lot lak puya engine sai na science ran ur tak tak khachon khu line siam do don ni mo helai mom ve la kha kan test kong chawa te ka han test zo chia a thakop mai very good ante nung la chinang ri kan ngai thale trim siang Radio Uzo 125 is back more. Chakop me. Ari po boy kop me. Dito kang